Terima kasih. Di antara harta milik geutanyoe nyang wajib dibayar zakat adalah emas. Zakeuet méuh syarat beutrok nisab ilée. Nisab méuh 96 gram dan beujidong sithon lam milék geutanyoe. Meunyoe sempat kureueng, hana wajéb. Jadi, solusi untuk bék keunong zakeuet, watée karab trok thon meusiuroe teuk neukiki bacut. Nak kureueng. Tapi beuingat, uroe akhirat geutot guci. Watée tatanyong bak Allah, "Keupeue neutot lôn?" "Hana kutot kah, kutot guci." Nyan meunyoe geutanyoe cari solusi dalam beribadat, bék payah ibadat. Sithon beuidong milék 96 gram, baru wajéb dizakati 2,5 persen. Pat tacok zakeuet, jeuet méuh nyang 96 gram nyan jeuet laén. Na subang, na peuniti bajée, culok ôk. Meunyoe diri subang, peuniti bajée dan culok ôk, nyan hana wajéb zakeuet. Karena perhiasan. Nyoe nyang wajéb zakeuet ateueh simpanan 96 gram. Keu zakeuet hana musti hinan. Nyang penting méuh 2 persen siteungoh daripada 96 gram.